Second Timothy gu 3 ge, 3 gu 10, peruak 3 gu, pedum 16 ne rang lei. Hera rasam â ne Tingwang sui lei. Hera rasam aize ketei gai ra hang, zaine kiâ ze ketei gai ra hang, zai nguanzei gai ra hang, zai peling ne ketei gai rabe chang lei. Hera rasam â Tingwang sui lei. John 1 gu 1 ge, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pau ziegene samkie ze Hera lei. Namai pe samkie anui sa rabe ze, Hera anui dage teri ze sang lei. Hera sam lei, Hera lei kacheube, anui haimena mi lungsui ge luai lu ze kakellum nai teri ze, anui pechu tuâ ki lei. Old Testament ge anui ne pie wang zai, Jisu Khrista gu lambe, Jisu Khrista wangkeu gu lei, Jisu Khrista aigum ze wang gu lei kacheube, Messiah lei kacheube, prophecy rangtuaibe Old Testament ge haichum gum la lei. Haichum gumbe bam ge chipau sambam ze rang lei. Zai chi runne mak ge rangtuaibe ze, ndaikau hangge rangtuai mei, ndaikau hang mei kacheube lam ge, anui Isaiah chapter 9 gu 1 gene 7 chang lu ge rauchi chiak kai da. Chi runne mak ge Isaiah 11 gu, 11 gu 1 gene 9 lung lei ze, apau gu lam rauchi chiak kai na lei. Jisu Khrista lungwangbe ze, rehei 42 lungge Jisu Khrista ze lungwang lei. Rehei kacheube ze anui ne reference ge pie luge, different opinions, pe gu opinion rehei, generation kacheube ze cham cham ze la lei. Hangsame ne 50 heu, hangsame ne 59 heu, hangsame ne 49 heu, hangsame ne 60 heu, hangsame ne 70 heu. Kanzu anui ne average ge chawang ai zene, normally anui ne chi ai ba generation kacheube ze tingkum 100 hangge anui ning ning lei. Kanzu chi bam lu bui, 50 bam lu bui, 60 bam lu bui, 70 bam lu bui. Kane ngka gu Bible gu sambam luigum za, Jisu Khrista ze rehei 42 lungge lungwang lei. Rehei 1 gene 14 lungge ze, ngkau gu rehei mei be ze, Abraham gene chakchu ze, David chang lungge rehei 14. Zai David gu rehei gene chu chakchu ze, Israelme Babylon bia kebang tew tat ti mei, lung tat ti mei, chipau ze rehei 14. Babylon ge lung, Israelme leine lung tatbe, chigene wang dai ze Jisu Khrista lungkeube changbe rehei 14. Chize Abraham gene Jisu lungwangbe rehei kechum chak heruai zene, 14, 14, 14, chak kechum ne chak heruai zene, rehei 42. Rehei 42 lungge Jisu lungwang lei. Samangge rehei kat ze tingkum 50 heu lau. Heu di zene anui ne chak kai luge approximately tingkum 2100 lungge Jisu lungwang. Or tingkum 100 hangge rehei kat ze tingkum 100 hangge chak tina, tingkum 4200 lungge Jisu lungwang lei. Chine 50 chak ra mei, 100 chak ra mei, apau ze la de lei. Kane zu anui ne chi rabe, nchi chiak te chi ra ba, rehei 42 lungge ze Jisu Khrista lungwang lei kacheube anui chi ai ke lei. Acheu ze, namai gu sambam luigum ze, Hera gu rezie â kesang lei kacheube anui namai kethai sam lei. Ndaikum ze Hera gu rehei ze, Hera gu rezie ze, kesang run lau kacheube ze, anui Bible sambam luigum ze anui pie ni ke lei. Samde keraibe ge, anui pie keu rai ni ke Old Testament ge, anui pie samai ni ke. Anui ne Genesis ge anui kia ga, kai zene, Genesis 1 gene kia chu dibe ze anui kia, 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 kia. Old Testament kia sang sing. Malachi changbe kia ngai ne, anui ngau lei. Anui railangbe ge, Hera gu rezie a kesang lei kacheu anui ngau patbe ndai ne lau. God's power in creation. Tingwang ne, ting kedei kandam ge ze, Tingwang gu rezie â ne kesang lei kacheube anui ngau lei. Romans 1 gu 20 ge lei ze, anui pie ne ngau lei, Tingwang gu tâ, dai zeu ze di lau, tei lau. Ngau chang makbe ge pa ne tâtewbe, kacheube lam ge rang lei. Petun makbe, zai ne, ’nchi chakbe ka'nchibe gu, luilungbe, lungwangbe gu, Tingwang ne tâtewbe ze anui ngau lei. Tingwang ne peize kedei peireige, gineu reheu ne pat chu lau, aibe ze, pesinperin pat tibe, anui Genesis ge ze anui ngau lei. Pesinperin patbe ru mak ge, created in its own kind, pelui lungsiak ze pat kedaibe. Mâ bang, mâ chi bang, pelui lung, pezat, pezat, pezat bambe ze, pelui lungsiak pat kedaibe. Tinggîm ge pie hang dezaine hegî misongga anui ngau lube. Hekeu hegî naimik. Aize ’ndam aibe luge, ngau aibe luge. Zaine, heziemmena ’ndam ai kakedai. Heziemmena luilung ’ndam aibe, anai nang i namai, aige bambe. Aine i kantewbe ne, Tingwang ne kandam ruge, heziemmena zua nang chu chu ne, pelui siak ze ’ndam ai lei, kacheu. Dai zeu ze lau. Aize Tingwang gu rezie, power. Kesang sing lei, kacheu anui ngau lei. Namai nang i ring ze bam ze aize Tingwang gu rezie de lei. Pa ne ’ndam ai dibe ze, namai nang i, simprin de ze namai, aigum ze lungwang lei. Aize ne lia ba ne, Tingwang ne ’ndam aibe gu luilung tak anui pie dezaine, kesang sing de lei. Tingwang gu rezie â la run de lei, kacheu. Anui haimena ning tau de ke lei. Sam 19 gu nu ka kiai dibe anui gu scripture reader ne kiai de anui ngau lei. Chige ze Tingwang gu dai zeu ze rezie bam lau. Tingwang dai zeu ze di lau, te lau, dai zeu ze pengeu bam lau, kacheube lam ge. Rangchi chak kaibe ze anui ngau de lei. Nangnui ne kilung ta dai ne stau sambam ze kiai lau. Sam 19 gu 1 ge 6 ze anui kiai ni lau. Aine, pesui gene, Tingwang ne pesui luaibe luge, kedei peirei ngai perik leine, ringkam di lei. Ting kedei ’ndam maibe run mak ge. Anui nang hikumbia, zambia, pesuame pesaime nangnui pie ni lau. Hera gu bachiam ning dau lakbe, misongga mak lei. Aigene nggeuki ta kape ze, city ta kape ze, wi, sungkling nangnui pie dai ni lau. Ning dau lakbe. Sungkling dai zeu di lau, zene. Anui ning aibe luge i US ta keluge. Heathrow Airport London gene limchube ze. Peting ti lu ze lim lei. Pung deset mi. Ra ra lim lei sungkling peirei ge. Gari aeroplane lung ntau lu ze. Hera zu tua ze, Hera zu tua ze kelum. Ade extreme end ge ning ai de hemei pu zai kum sie tewbe zene, mâ ge ze. Apau aeroplane ge engine fail tew ai lei na. Aige zena hai chum si ntau dam bambe anui tan samram lei ze. Mâ kedabe ga da, heka gu ketak tew ram, runne lehung ze, runne lehung ze mi runne ning ai lu. Hera ndai zei lau, kacheu mi dage ning tau. Mi ringting ne ka, ne ka chi ze mai. Aizeu ze sungkling pung deset. London Heathrow gene Los Angeles limpatbe ze. Los Angeles ge ngkeube ze. Pung deset ra ra li. ning dau la lei. Aigum gu sungkling dibe, teleu aibe ze ning ai mi lau. Hera gu rezie ne kesang lei kacheube anui chigene le ngau ka la lei. Aine, Hera gu ning dau lakbe Israelme gu dage tew dibe, Israelme dage tew dibe anui ngau lei. Egypt ge kebang tew ze, tingkum misongga kebang tew wang luge, Moses ne Israelme du nguapat ze anui ngau lei. Chige ze, Moses ne, heziemmena, Israelme chipau, Bible scholarme ne reference ge anui contact pei aibe luge, reference peibe luge, aile ze different opinion la lei kane zu, majority Bible scholarme ne rang ze, Egypt gene Israelme nguapatbe ze, Israelme mina hepeiriak lak seruk lei. Hepeiriak lak seruk chu ze Moses ne ngua lu ze pat lei. Egypt gene. Chi pat mak gu suage, Hera gu ning dau lakbe, Hera gu rezie a kesang lei kacheube ze, Pharaoh suage tewlia di anui ngau lei. Chize ndaikau kau lau be ze, anui simprim ze pi keu ke. Kane chi wang mak luge, lak seruk ze, nangnui ning ai ni lau. Tamenglong district gu population hang dai zeu lau. Tamenglong district gu population nangnui chi mei chi ma? I ne nu ka gu research tew zat kaibe ge, aile zang kui mei nzei mei chi ma lei kam zu, penui ne rau patbe sai sui ze. Tamenglong total population, lak kat ze chang riaksena, hai ruk ze ringeu. Aize Tamenglong district gu population lei. Aine Tamenglong town lungge ngka lungbe hang dai zeu lau. Heziemmena chang kai ze seruk ze hai mengeu. Anzu ngka si sune nzu bi ze la leu mei chi ma, se chang kai ze sai lau. Tamenglong town ge, gari ne tat kai bam ga de lei. Bazar keu mai a, zena ne ta lei, anui haimena rang lei. Anzu a poine lei. Israelme Moses ne ngua lu patbe ze ning ai ne lak seruk. Aige district kechum medai kai heruabe gu population zu ngua lu pa ka ze anui ning ai ne. Aige kecheîne haina haichum anui herua de lia, kia kam lak, ngiam kam lak, kiam kam lak bam de heu. Lak seruk kau ngua lu pa de ning ai. Aile ze Hera gu, Tingwang gu rezie ze kesang lei lebe, anui ngau lei. Moses dage chipau rezie, leadership gu rezie, chipau authority pei dibe lei ze, Hera gu ning dau lakbe ta, tewbe kesang leibe anui ngau lei. Hangkat gap ne lak heruk gu control tewbe lei ze, hemei gu zai kum si, nang i ning ai ne. Kilung ge ze na hang da hang ngeu ze, na poine hang na hangchu mam ze kia kam kelung. Ndung ga bamme heu. Lak seruk pe gu idea cham cham. Pe mi ngau cham cham, pe kun cham cham, pe kun seube cham cham, cham kam, cham kam le. Hera ne ndam maibe Bible gene rang lei. You are unique. Kedei peireige billion dai ze mei. Billion seruk sena ne. Kam ne, mi gu nzuabe ga lei ze lei. Herapui Tingwang ne ndam mai ne. Lak seruk cham kam ze pe gu lungning, lungtak, luilung cham ze tat ze bam ram lu control tewbe. Aile ze anui ne chi rabe. Hera gu rezie a kesang de lei kacheube ni sia lei. Anui pie dai ni kei. Hera gu ning dau lakbe, Pharaoh suage tewlia haibe la rei lei. Chipau Tingwang ne gu tâtew chi tew lau. Egyptme leine dage Hera gu rezie, ane kesang lei kacheu peichia ra. Israelme dage du, peize aize Hera gu rezie kesang lei kacheube chi ra. Chige lunggu ze bambe, pe gu country cham cham, nation cham cham bam leine le, Hera ne kesang lun lei kacheube chi ra nge chi tew lei. Bible scholar ne rang lei. Ze railangme ning dau lakbe tâtewbe kau se Hera kesang leibe anui chiabe. Pharaoh pe kun rachibe ziegene, Tingwang ne pechu sa lei. Pe zatpuipeu sa lei. pe gu heguang kedei sa lei. Railangbe ge, Nile gu nggeuki, hedui tepin leine, tekuaki leine, luakatne hezai, hedui ze hezai tew kap rai ta. Chakdau lak lei. Pharaoh kiangna, pe zatpuipeume, nui mak gume lung e. Pa kenabe ning dau lakbe tew lu kau se, hegau lang wang ai dai lei ta lei. Tingrui mak bamme hegau nsak pring wang a lung e ning ai ne. Aige luakatne, i ne mâ kerakbe hegau pui nia nsak keleu lia. Nangnui zu hang ku ga, nangnui zu ge, nangnui mechu ramme ku kai gu mu, ning ai ne. Luakatne. Aize Hera gu ning dau lakbe ta kat tew lei. Ijipme kedei ge, hegau ne, hegau ne. Tew rabe chi ta di, zei rabe chi ta di, sa rabe chi ta di. Mi mang gum lung ai lei, Bible ge ning ai. Zai ne, temai siat ne, Bible ge ziem kuâ pie ge ne, mai ria ne, mai ria ne, lei, zie kuâ, mai ria ne hemi, temai siat ne, nruk kuâ ne simiu ne, mai chi, temai poi ne, chi, chi lu. Moses nai Aaron ne Tingwang gu instruction sai su ze, Pharaoh pe lungchibe ziegene aipau le tew liai ta lei. Israelme nu phat makbe ziegene, kedei nia leine, temai nsiam ne peichang kam lau, temai nsiam ne kali, kakechung ngau ta lei. Heziemmena peireige kukam, kauringpui peireige kukam, gineu reheu ne pei kukam, aning ngau lei. Aine pau changge, pakcham pa medaibe ge, temai ne, temai nsiam ne makbe, ka temai ne ramme lung wang lei si lei. Penui ki ramme, penui heram lu leine, penui pei, penui pum pela leine ge, temai ne lung wang lei. Nam kam lei, chibe ning ngau lei, pak mangeube ge, kaurui ramme riam wang lei. Kaurui ramme, Ijipme kedei ge chai kam. Pa serukbe ge, tewtere ne sungpatbe. Haimena aige kebam leine, kechingme ramme, nama chi mak kane, kechingme ne, tewtere ne ane, haimena ndau tau la leu lei, cheube, ning ai lei. A kinapeu kini heu, kisuipeu tewtere ne tingkum kat tewtere ne pat da. Mi mang gum ta lei. Hereu ga kesang gu lei. Aize Ijipme mina leine dage, Egyptiansme dage, Ijipme puiname dage aize wang ai lei. Aine, pasenabe ge, anui ne pie dezai, desakkeube, hailstorm. Desak ze, ngkeu ze penui gu helu leine tew sia kam, penui ki leine tew sia kam. Heziemmena tatpat dau lak ka, kauring le tatpat dau lak ka, singbang le bam dau lak ka. Desakkeu ze, tuâ pu, tuâ niang, tuâ ta. Anui na kelo Tamenglong ge lu ka, gume desak wang ai lei. Desak chi kaksangme wang ai lei. Wang ai namkang tuâ pu tingchu chu ge kechang nia. Namkang tew gu anui mpoi ramme, tuâ chak kaibe ramme tuâ tim. Aize anui ngau lei. Apau paî ne mak ge, azang ramme wang dibe za, Ijipme kedei wang dibe za paî ne mak lei. Ai lei ze ning dau lakbe, Hera gu Tingwang gu rezie, kesang leibe, penui ning ze ngau sing, chi sing ra tew di. Zai ne, pa kesekuibe ge, pa tesetbe ge, tingkau, locust, tingkau lungwangbe, pe ki, pe ram, pe lu leine, kebamme leine, gineu reheu leine, tew kam. Ijipme kedei, locust heu lei. Aine pa sekuibe ge, langsum ne mui ting, nuka electric, mini mengeu wang ai mak pei le, pa, tew dau lak leu lia. Langsum ne nai mui ai lei, nai ni kai mak lei. Ning dau lakbe Hera ne tewbe ze anui simprin tew. Last, nâlangbe, ning dau lakbe ta kereu tewbe zene, meraibe na chaibe. Heziemmena dagene meraibe na, rehangme, firstborn son, railangbe, rehangme, meraibe rehang name chai kam. Ijipme kelak lei. Aine khauring khaurui name, keraibe na leine ze chai kam lei. Aipau gu ning dau lakbe, Moses nai Aaron ne tew ai dibe, Pharaoh guang suage tew dibe ze. Ijipme du ’nri pa rangge tew dibe luage, simprin de tew dibe ze. Ndaikau lia lau bei ze. Anui wang anui Rapeu ne, kangamme Rapeu run lei. Hera gu rezie da kesang run lei kacheube, haimena ne chi rangge tew lei. Chi runne mak ze, God is in control of everything. Mâ pela leine ge Tingwang sui kap lei. Pe sui kam lei kacheube, peichi rangge tew lei. Aize ne rang bane, namai nang i wang ai ze bambe namai pau sambam, i kaksangbe, anui Bible Genesis ne Revelation chang kia hangge, rangtingmui rangtingba rangkamnakbe Tingwang gu rezie da rangkamnakbe lam lei. Kane zu, namai hang tew ze anui kesa, anui chi rangge pe ge bam di bam tau lei. Nang i namai, aigumbe samkie ning dau lakbe Tingwang rezie ze kesang lei kacheube, seutau lube, lei ze mi pum karga lau. Namai kum tingkum 2023 gu Christmas lu himbe teset lungge, Tingwang gu sama kesang lei. Tingwang gu rezie da kesang run lei kacheu ze. Anui lu tau dai lu ze, anui haimena ai kebamme leine, anui pau karga lei, zebe ning tau ai lei. I ne ning aibe ge nai kung topic sai sui ze, 2024 tat gu dai bane. Anui chipau gu Tingwang gu rezie kesang lei kacheube, mi lungge lu ai kam lu ze. Anui lei ze, nang lei ze, i lei ze, anui ranchi ze. Tingwang ne na hangge pei dibe rezie ze, anai tei gu lu ze, tei lung lu ze, nang i, anui lei ze herei ngam tu peu chang rui kacheube, i kanumbe na lei. Haine, Jeremiah 32 gu 17 ge lei ze. Jeremiah ne rang lei, ngamperibe Rapeu, daizeu ze nang a di lau. Ting kedei nang ne ndamai lei, kedei pei ngai perit lei nang ndamai lei. Nang gu ning dau lakbe rezie geneu, nang ba ngie pa lu ze nang ndamai bei de lei. Daizeu di lau, tei lau ze, Jeremiah ne rang lei. Chipau gum ze namai nang i, anui lei ze ring ze bambe, kanumpuipeu. Na hang, a hangge Tingwang ne rezie pei dibe. Matthew 16 gu 19 ge rang di kum ze, I have given you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loose in heaven. Nang kanumpuipeu, Peter dage Tingwang Jisu Khrista ne rang ai di sambam ze. Nang i namai anui ringkau ze bam ramme, anui pau kargame ramme, na hangge, a hangge, Tingwang ne na hang rezie pei di kum lei. Pau ziegene namai, Tingwang gu authority, Tingwang gu power, rezie ze, kesang run lei kacheube, nang i namai lu tau ze. Chipau gu, chabi, keys, rezie gu, kangamme gu, latpat rabe gu, chabi ze, nang dadage pei di kau lei. Chi teilung du ki lei kacheube, sam ne kacheu ne lei. Chirun mak ze namai, samde karchibe, ge nai kau, Tingwang gu rezie da kesang lei kacheube. Dai ge bam lau, ze anui pei dai ki lei. Nu kau zene Old Testament da. Chuna New Testament ge de gu mechui ning ze, Tingwang gu rezie ze kesang lei kacheube ngau pa lau, ze anui pei samai lei ke. God demonstrated his power on the birth of Jesus Christ. Isaiah 9 gu 6 ge rang ai dibe sambam, anui ne nuka kiai dibe ze anui ngau lei. Anui dage napoine lungkeu gai la de lei. Namai anui Christmas celebration tew bam ze, aipau zu rang de lei. Anui dage ’mpeumi napoine pei gai bei de lei. Zai heguang samrambe tâ pa ne pung gu lei. Zai pe zi â geteisipeu, mi ning daulakbe tewbepeu, rezie chibe Hera, Almighty God, betun makbe peu, Everlasting Deseibe gu heguang, Prince of Peace. Aize de lei, ze lei. Namai Jisu Khrista lungkeube, anui hangge wangkeu aibe lei ze, pe peu Tingwang gu rezie kesang lei kacheube, anui namai ngau de lei. Khrista wangkeube ze namai Christmas anui tew de lei. Aize Christmas tew ze bam ze kesang de mei. Chine pe gu rezie ze kesang lei kacheube aige du lamui de lei. Zaine, chi runne mak ze, Jisu Khrista lungwang gu lei cheu ze, Mary le dage rang aibe sambam lei ze anui ngau lei. Chige ze ndaikau lei tew lei ze rang ai lau. Mary leusangpui dage ndaikau tâtew lei ze, tinggîm keneme ne dage wang lu rang ai lau. Nang dage wang rabe ngiepoine, napoine zane, Tingwang gu rezie gene wang lui nui. The power of God will be in you, and the birth of Jesus will be through you. Leusangpui Mary le, pe napeu zu nguai makbe, lung gene, heziemmena poine kendambe ze, lungwang rabe, cheube ne nang, anui haimena ning ai ne. Anui gu, humanly speaking, hemei pau zai kum sie tew za, mâ zu anui ning wangchang ta lei. Mpuimi mpeumi heruaibe gene, henapoine lungwang sung u, herua ma gabe gume wang. Kane zu Hera gu ningdau lakbe, Hera gu rezie a kesang lei kacheube, aipau gene du liai ra hangge, aipau ze tew ai de lei Tingwang ne. Chizene Jisu Khrista lungwangbe lei ze, nchi chiakbe ge, Hera gu rezie a kesang lei kacheube ze, anui hangge rang ai de lei. Zaine chi runne mak ze, Hera gu rezie kesang lei, pa ne rang ai dibe sambam na tewpui eu lei. Haisum ne si, Jisu Khrista Messiah gu lam ge Old Testament ge rang ai dibe ze, tewpui ai di lei, zebe, anui ngau lei. Anui gu speaker tingchua ne rangbe ze lei ze anui chi lei. Aipau sambam lei ze, rangtau ze kaibe ze, Daniel gu ringting ge anui ne ngau lei. Daniel dage Tingwang gu rezie, Hera gu rezie kesang lei kacheube, anui ngau lei. Daniel ze Hera gu rezie kesang lei kacheube, pa chi lu dege, nang hei, Daniel, nang kelum ta lau. Heguang gu order wangbe luage, pa kelum ta mak lei. Pelama ne Daniel ze Tingwang gu rezie kesang lei kacheube chi lu ge, ya ne kelum ta mak ku lei. I will keep praying. Cheu ze, pa ne kang lei. Kelum sau mak ze kelum bam meibe ziegene, pechu ze, nim lu ze, heradi kui ge mpha kai lei. Heradi kui ge mpha kaibe luage, heradi pechu ngki se mak ge, pirim ai ta lei cheube anui ngau lei. Pechu dei mak lei, petai du wang na mak leibe anui ngau lei. Aize lei ze, ne lia bane, Tingwang Hera gu rezie kesang lei ze chi lei. Aine chi runne mak ze, Nebuchadnezzar heguang ne pe mie tew lu ze, kechak gu mie tewbe ze, golden statue, Nebuchadnezzar heguang mie tew ze, haimena, a gu kedei, a ram kedei lungge, a gu kingdom, a gu heguang kedei lung lungbe leine, aipau, a mie, kechak ne tew mie, haimena ngkum ge du pelum ma lei, ze rangbe luage, Jewsme hangchum, Shadrach, Meshach, Abednego, penui ane, anui a pelum mak ku lei. Aize ndaigene pat laube ze, Hera ne penui lung keseu aibe gu rezie runne mak ze penui lung ge numaibe, Hera ne, Hera gu rezie ne kesang lei zebe chi lu ziene, anui zu mi zai ge mpha kai bam lu lei, anui ring gu lei kacheube penui chi lu. Chipau ziegene penui zu hemi zai Tew kaksangbe mi zai. Petai le wang na lu la, petai ge wangme ramme zu lei ze, luakene rube ta bam ge, penui zu mphat lei. Penui mâ zu penui du ruai mak ge, nchi siak ze, pelui run ze pe dai lei, ze Bible ne ngau lei. Aine rang ba nang kau lau bi ze, Tingwang gu rezie, Hera gu rezie za, kesang run de lei, ze be, anui rang du, aine du ngau lei. Cheuze peting le ti da, cheuze anui samlap ze keu da da. Aize topic ze te kaksangme topic da kane zu, anui pehî le ze wi tat tip luigum ze, anui lui ra tew da. Aize, Hera gu rezie â ne, kesang lei kacheube lei ze. Wi ne me Old Testament mi zu pung ta ka lei lei. Abraham nai Sarah gu life ringting ge anui ngau lei. Sa Abraham nai Sarah ze, kechipau wang, chipai wang ni sai ne, Isaac chu lung lei. Abraham ne tingkum 100, Sarah ne tingkum 90. Abraham nai Sarah kakge tingkum 10 gap bam kau. Heze Abrahamme tingkum 100, Sarah tingkum 90 ge, penai na Isaac lung mak lei. Tingwang ne rang ai dibe sam, pe gu keneme dage rang ai dibe sam ze, tewpui ting ze anui ngau lei. Aine lei ze lia ba ne, Hera gu rezie ne kesang lei kacheube. Almighty, ngam periribe, kangamme Rapeu lei kacheube. Anui ngau lei. Chibe gene, chibe ziegene azat puipeume, namai nang ya ne, aigumbe Rapeu du kakellum kau lei. Ning dau lakbe tewbe Rapeu du kakellum kau lei. Aine nu karang dibe gum ze nang dadage Tingwang ne rezie pei di kau lei. Anui pie ne John 14:16 ge pie ne, If you believe the works that I do, you will do also. And much greater work than these you will do, because I go to my Father in heaven. Nang ne I tewbe leine anui du rang lei chize, kanungpuipeu leine du rang kau de lei. Nang ne I tewbe leine nnum lei dezai na, nang tew gu lei, nang ne tew gu lei. Chi tewbe runne mak ze, I tewbe suane du, di ze nang tew lu bui lei. Pelame ne I apeu Tingwang talame tat tu da zeu rang lei. Matthew 18 ge kau rang se, Heal the sick. Nratewmime tew mi lau. Kampame zu tew nchi lau. Means tew mi ai lau. Kechaime peiring ai lau. Hera kesia zu gua tau lau. Nta ku nang ngau lu da ze, nta ku pei lau. Nang chu achu namai, chipau sambam. Tingwang gu rezie, Hera gu rezie, kesang lei kacheube, chipau ne liau kacheu ku lei. Chine namai aigene, anui tatpat lu ge chipau gu rezie ze, nang I tei lu ze, tatpat la lei. Christian puipeu tew lu ze, anai apau gu rezie, ngka aige I ne, sap lu ze sa bamme ze, chipau gu rezie ze nang I, I nang, teilung lu mak lei na, sa bam lei ze mâ peruang ga lei. Chine teilung ra chang de lei. Anui hangge rezie pei di kau de lei. Jisu Khrista ne rang lei, John ge. Châugumbe, asai suime leine ne, they will do miracles, signs and wonders. A kuapungme leine, I ne rangbe, ngkingme leine, ning daulakbe tâtew lei. Apau ze, anui nteumena zu, naikum 2024 Christmas ge, nang chu achu kecheu gai kau de lei. A ze puipeume gau, I ne hung ze bambe, ai kebambe leine gau. Nang I â ne, Hera ne, kehungkanggiabe reziegene, anui hangge chipau Tingwang gu rezie ge, pei di kau lei. Chipau ziegene anui kechîngna tew mak lei. Haimena hangge samrap ze Tingwang ne kebuibe pei di kau lei. Pau ziegene chipau rezie pei lu ze, nang I kû ze, naikum â ne, Anui tat kapa lu ze, 2024 ta hang dai rabe ze, anui tat gu chu ke lei, kacheube ze. Kacheu ni lei. Tingwang gu rezie, Tingwang gu Hera gu rezie kesang lei, kacheube ze. Nang i chî lube luigum ze, herei ngam puipeu chang lu ke lei, kacheube. Sambam ne kacheu ni lei. Namai, anui ne chî lei. October tarik 7 mai, Hamasme ramme ne Israelme kedei ge tat gu lu ze, heziemmena kie lau ze tewchat kapchat ti de lei. Nîm tat ti de lei. Namai kesangme nîm tat tibe hangsam nung pha, hangsam nung pha na lei. Hamasme nai Israelme ka, Israel Defense Force, army ram ne hereitew chu lei. Heuze, hereitew chu raibe luge, tingpei Northern Gaza ge, Hamasme ramme zu hereitew gube luge, Israelme ramme, Tingwang gu Hera gu rezie kesang lei kacheube, penui dage kahedaube sambam lam lei. Nangnui lei ze pei ne, chi gu le YouTube le pei dau bui, news le pei ne. Pelane lau ne Hera ne ning dau lakbe namai, Hamasme nai Israelme hereitewbe bam ne, Gaza Strip ge hereitewbe ge, ning dau lakbe tâtewbe ramme, Tingwang Hera ze kesang lei namai du, Hebrew kereu sum de sai rau gum ze, He is the same yesterday, today and forever. Tingwang Jisu â ne namai du, nzi mai du, namai du, nchau mai du. Keli ze mak lei, pelui lung bam lei, ze ze, mi ngau lei. Chigum ze namai lei ze, namai namai le, proof tew ze lam lei. Abraham gene chu ze namai, Revelation lung ge rau aibe gu sambam Hera gu run mak ai. Chipau sambam gene pat ze, chipau sambam tei helua wang ze Tingwang gu samkie ze, namai chang pei ring ai bam ze ning ngau. Acheu ze penui ne Gaza, Northern Gaza gu peluge, Israelme army leine, convoy tew ze wa peluge, penui kelua ramme, attack tew ze Hamasme ramme, sipaime ram zu, militantme ram zu, pheu gu ze tew gu peluge. Penui gu de lei, town lung gu de lei. Gu peluge, penui chipau town lung ze, penui puiki main road ge penui gu peluge. Heki tat lu ze, Hamasme sipaime ram lu penui pheu gu peluge. Penui tatkeu dege, penui lang kekiebe zei ta lei, 36 hours. Pung 36 zei mak ka. Penui ze tat ze bam lei ze. Penui manggum, penui kesanggum ze. Local ga heu zei mang ai, local rahak ai, heu ze tat bam tak de lei. Chipau town lung ge gu keluge. Penui tat gu ze, Hamasme ramme, bamme bam apau chui gu de lei, kacheube sui ning ge gu ga, penui gu chang ge, penui ze, pung 36 zei mak pe, lang chum ne zei mak. Zei mak ze tat gu peluge. Penui heu ze mit ze line tew ze penui tat gu peluge. Hangkatne rai ai dai, hangkatne na dai, simprim ze gimin du de, hai, na tat bam peluge. Lukatne chî mak zingme chipau town, bomb ne, mphuak siak kam, heki ramme ze, mphuak siak kam dibe, nchu kang ne, mâ, hegei ria, hegei tang ramme ne. Nchung heu, bam bam ge penui tat gu peluge. Penui, chî mak zingme gene, tepheine, ne, tarailangbe peu suage, limwang lei. Tepheine limwang luage, pa ne pe manggum heu, pe manggum zei mak pei daze, tepheine question rak pei ge, tepheine puibe suage, lim leu, pe kei tuâ pe pei ge tau ra hang tew lei. Chine pa nrak kai lei se lei. Pa ne pe ba ne kezap kaibe lim kedai. Pa step kena tew wang dai. Step ka, step kena tew wang. Tepheine lim keu dai se. Pe zu ge wang a, tepheine puine ze pe zu ze, pechu disturb tew lei se lei. Tepheine hapum ze, nu mak zingme ne lim wang a. Pe zu ge, te pa tat dau lak lei lei. Tat kabe pe ki, pe pi kim tat pe da bang e, tepheine zene tat dau lak te kau. Heu heu degane aize, mâ kat te lei ze penui sau mang aize. Pi ra, aize penui pi guai dege. Hegei ria poine, pe suage tarailang pe sua ging ai la lei. Penui a ngau mak kau. Pau hegei ria ze, chine bei ge, ngau mak kau. Chize, kim kat gu gap kai ne pau hegei ria ze nra gap ka kau. chipau hegei riâ nung kau lau be ze bum riâ kau. Chipau kelua ge, penui tat gu ra puidua ge ze, chipau hegei riâ ne gîngkam mai di kau. Chige bum leine ntuk kam. Chize pe pî ne, kîm ka gu gap kai lu chi nra gap kai ne, pe ming medai ne chi bum ne pau pa kau. Chige gutbe, heziemmena leine Israelme sipai lei chai kam. Chigumbe, pie dege chipau hegei riâ ze penui ngau lei. Chi penui ngau lu ze hegei riâ ze, tat ka dai ge penui ngin ta dai lu ze, pie perui ge tephei ne lu kane ga lak. Israelme zu Tingwang ne nri ai rang lei, wang ka lei. Aine rangme lei ze anui ne chuna, chuna pat che bam lei. Nang gu a gu ringting lei, nai ka, nai ka chi ze pat che bam lei. Gari accident tewbe ne nri pa kai ze ring pat che bam lei. Mama bam gene nri pa kai ze bam lei, a gum ram lei ze. Hera gu rezie ne kesang lei ze, anui zu pei liai kau lei. Namai Philistine, David ne Goliath gu Bible ze anui ngau lei. David ne Goliath chu tewchatbe sambam ze anui ngau lei. Chuna Palestine, a pau lei ze, Philistine kacheube ze coastal areas of Canaan, Canaanme kedei ge coastal areas, henam tau mengeu ne Philistine tew lei. Ngkane herua kam ze, town pelane herua kam mai ze, chipau zu ze Palestine kacheu de ku lei. Hine chipau rehei gene rei tew bam ze, namai lei ze tew wang dai la. History repeat itself. Namai du aigum ne tew lam lei. Chuna Jisu Khrista gu history ze ze namai tingkum, tingkum ze ze anui ningtau ze celebrate tew ze lam lei. Aize ndaikau hang lau kacheube ze, kacheu bane, aipau ze ndaikau hangge anui Christmas tew zai, tew zai bam lau, cheu ze anui ning ai dezai na. Nu karangbe, Tingwang ne chau lau kacheube, nang chu chu ningtau ai dai, ningtau ai dai rangge, bane tew ai lei. Chirunnu mak ze, Ting Hera gu rezie ne kesang run de lei kacheube ze, chitau bam ra hangge pei tew ai lei. Chirunnu mak ze namai nang da dage Tingwang gu rezie pei dibe, pe gu rezie pa ne tew di bambe ramme, Moses ne Aaron ne Pharaoh suage tew dibe rezie leine, Jisu Khrista ne tew dibe, ngka anui ne pie keu dezai, pe mikchim ne pei ngau ai, pe kunchim ne pei seu ai, pe pî siam ne pei tak ai. Kechaime changme pei tew kanringbe, pe peu Tingwang gu rezie kesang lei kacheube, Jisu Khrista gu ministry tingkum kechum de pi dei peirei lung ai lu tewbe ze nang i ngau lei. Hera rasam gene rangbe ze anui ngau lei. Hera rasam gene Tingwang gu sui lei. Hera rasam gene Tingwang lei, Hera lei. Tingwang lei. Pau luigum ze pa kering lei. Le namai, nang i â ne kering gu rezie ngau tau dibe kau de lei. Nang dage Jisu Khrista Romans ge rang gum ze, Romans 6 gu 11 kau rang se, The spirit of him who raised Jesus from the dead lives inside of you and me. The spirit of him who raised Jesus from the dead is giving you life and healing daily to our mortal body. Jisu Khrista du tew ’nring aibe herui ze nang da dage lam lei. Chipau keringbe herui zene, nang pum na hangge keringbe ne ka, ne ka tew ze pei bam lei, zai nang chu tew mie ze bam lei, ze lei. Chine nang kangpuipeume, zaipuipeume, ram ze ri misipuiname, aige wang ai ze bamme, anui haimena, nang hanggene Hera ne rezie pei bam lei. Teilungchibe, teilungchi makbe ge bam di kau lei. Pau ziegene namai, Hera gu rezie ne kesang lei kacheube chi lu ze, nang i namai ne chipau rezie tei lu ze, anui ze kû ze tat gu chu ke lei, herei ngamme puipeu tew ze lungwang lu ke lei, kacheube samlam ze rang tau ai de lei. Tingreu wi tat ta, haimena, ’ngking zun king ai dibe ziegene, tuâ de lei. Haimena peireige, Tingwang gu suibe, kahingnambe, kangambe rezie pei peibe chang lau tu da.